Kasik parakapw mwahu ong koaros me ket patohdo nan tehnpas. Peren en rahn en Epiphany, January 6, pahr 2017. Mas pwurehng, ngehi pekihda ansou sohpsohpis pwe ngehi kak en pwilin pasehng dahme sasi wadekpene inorsik ong ne sasi kaweid en rahno me oaralap pil irail rapahki oh diar Sises. Ngehi pekihda sasi koaros en uhdahn kesihpaskihla koul kapw, usuo, kahluwa, wihn oh loalokong.